Од, ёроков, эрьва мезес бажиця ды эрьва ков кенериця. Весе неть валтнэ кандовить Александр Учеваткинэнь. Сон теевсь содавикс ломанекс Россиянь келес ды мик томбале эриця эрзянь раськень ломантнень ды сетнень, кить явить мель минек келентень ды культурантень. Александр Андреевич школань прявт, тиринь келень тонавтниця, Йовлань Оло лемсэ Торама морокуросо морыця, Кор вейсэндявксонь ветиця, вечкиця ды вечкевикс цёра, мирде ды тетя. Течинь эфирсэнк сон ёвтни ютазиень перть теезь тевтнеде. Истят ломатнень лангс ванозь маряви, минек раськень од ломатненень топавты весемесь. Сынь свалшкане аштить кемень нежакс вейке омбоценть туртов. Тень топавтомга зярыя иеде теде икеле пурназельгак Кель ойме раське эрзянь кор фондось. Якшамковсто топодсть колмо иеть, кода те арсемась ульнесь нолдазь тевс. Минь вастовкшнынек недяк превс нуле сяткосо. Васенце арсемась ульнесь монь, и те арсеманть перька минь карминек пурнавомо тейтертне валонь, конатне сёрмадыть, и журналисттнэ, и ломантне. Вот истямо ульнесь арсема паро. Теемс кода так паро тевть, а тевень темс свал эрявить кода так ёнкс. И ярмакак эряви, и превть эрявить. И секскак минь минсь кода ялгат карминек тень каямо ярмак. Ну, вейсэ мезеяк паро тев арсетяно, ярмак пурнатано, тейдянок. Улить ламо формат фондонь. Сон минек, кода мерить, апак регистрациявтомо. Вот. Бути кинь мелезэ уле, минек и контактс уле куронок, вот тосо и кортамонок уле, и понгомс а стака, сёрмадомс, бути мель кинь уле, весень сон панжадо, и весе тевтне, конатне теевить, те фондонть веле сынь истя жо панжадо. Кор фондонть корозо истямо, пек апак пижне, састо, превейстэ, весе вейсэ теемс паро тевть, лездамс ломантненень, лездамс ломантнень паро тевтненень. Секскак пек пижнемась те сехте шожда паряк мезе теви, а састынькине теемс тев те пек ламо вийть минь ломантнесэ нейдянок, кить истят саемга уле Оля минек Сусырева, конатась Тольяттис Олимпиада вети, кода сонзэ а лездамс, истя жо те вишка эйкакштне теить Олимпиада, сыненст минь лездатано. Истя жо мультфильма сниминек, клип тейдянок. Улить истят ёнкстак, зярдо кинедяк паряк лезкс эря, ну, ломанесь эрзянь, мезеяк теевсь мартонзо, истя жо лездатан, кода ломать. Кор фондось од иентень тейсь покштояк покш казне минек раськень аволь ансяк эйкакштненень, но и покш ломантнененьгак. Те Киксай эрзянь кельсэ мультипликационной фильмась. Лездыцясь васенцекс таго ёвтась те коронь ломантне, конатне лездасть и ярмаксо, и минь весе тевтнень, конатнень ушодсынек, свал кевкстемань коряс. Вот арсетяно истямо тев, кинь мелезэ уле тейсынек те тевенть, сынь мерить, тейсынек, бути кавтолдомат, кода так улить, бажатано те тевенть а кундамс. И Даниясто миненек састь, сась сёрма, и ялган пельде Яир Сапирэнь вельде сась сёрма, и мерсть, уле истя мультфильма, конанть максыть праванзо ютавтомс эрзянь кельс. Секскак ломантнень кевкстинь васняяк мультфильманть ёртыя, то ломантне ванызь, мерсть эряви. Весе сёрмадыть, ней вана эйкакштнень эрявить и мультфильмат, и кинот кодат так, секс-мекс эйкакштне ней ваныть ламо мезе аволь телевизорсо, ваныть интернетсэ, ютубсо, инстаграмсо, и секскак минь веенде и Одноклассниксэ, и ВКонтактсэ, Фейсбуксо, и омбоце ёндо и Ютубсо, и Инстаграмсо путнетянок. Ютавтомань коряс стакачить ульнесть кодат ки тейсь ютавтоманть? Ютавтомань коряс истя. Васня онкстынек, мезе эряви теемс. Мейле те тевенть коряс карминек пурнамо ломать, ки те тевсэнть лезды. Васня керявсь тона кельстэ ютавтомс рузонь кельсэ арасель те мультфильмась, недяк арась. Ютавтомс эрзянь кельс. Вот тесэ пшкадинек Джак Рюторнэнь. Сон тейсь виде ютавтома, ютавтызе те текстэнть. Мельге Ольга Ерина истя жо Финляндиясто сон те текстэнть витнизе и сынь кучизь миненек. И зярдо мон ваны те текстэнть, тосо текстэнть лемезэ ульнесь Киксай. Те мультфильманть лемезэ «Зебра» и теке полоски кикст. Вот истямо лем мазый киксай сон пек ладясь. Мейле эрявсь арсемс, ки карми сонзэ морамо. Секс мекс те мультфильманть эйсэ моли истямо морамо речитатив кондямо. Вот. Сеске минек сехте соды неявикс течинь чистэ морыцясь те Андрей Бочканов. Андрейнень гайгстынь. Мерян, уле истямо, истямо арсема. Андрей сонсяк корсоиця, секскак сеске чарькодизе мезе. Ардынь сонензэ, текстэнть ванынек, карминек вейсэ ютавтомо. Ютавтынек, весе мазы, мазый, ансяк а моле тосо морамс эряви, куроксто морамс, те весе а моле. Аштинек, аштинек, Андрей мери, монь эряшка, кодаяк муемс, озамс. Ансяк кияк илязам а токше самам мон озан и карман ютавтомо кода морыця. Сонзэ эря эсензэ коряс тень аравтомс. Сон тень ютавтызе, аравтызе. Мон истя жо ваныя витния. Седе тов ёнксось косо сонзэ сёрмадомс. И тесэ мон моран Торама Йовлань-Олонь ансамблясо. И Торамань вельде и Торамань ялганзо вельде тесэ минь пшкадинек Родион Рахмановнень, сон истя жо содавикс и морыця, и седиця, и сонзэ улесэнзэ тарказо, косо сон сёрмады гайть, а теде икеле минь уш мартонзо важодинек истя жо корось. И сонензэ пшкадинек и Торама вельде, и Родиононь вельде васняк Андрей те текстэнть морсизе вадринестэ кудосо. Вот, и молинек. Студиясо минь сёрмадынек аволь пек кувать, косо-бути паряк чокшнень перть колмо-ниле част. Важодемадо мейле видьстэ меремс теевсь, теезь. Сон ульнесь мартост вейке ждемасо. Ней сонзэ панизь, кадовсь ськамонзо. Маштындеряй киксай морамо, Кувало лайшеме кармаволь. Минь тейдяно весе тевтнесэ апак капша. Мольсь аздан колмо-ниле ковт, апак капша, мезеяк теинек, ойминек, арсинек вадринест, паряк ютась кавто-колмо таргот, мейле одов кундынек те тевентень. Ну, сехте стака тевтне ютавтомо, ну, весе тевтне стака, тесэ арась паряк истямо ёнкс, конатась аволь стака. Ярмак те теентень эрявсь студияс сёрмадомань кис. Ютавтомс даннань кельстэ эрявсь истя жо пшкадинь покш ломантненень, кона, кона, кодамокс мон лован. Ярмак эрявсь, ломать эрявсь, морыцят эрявсь, ютавтыцят эрявсь тесэ вейсэнь важодема. И эрявсь те мультфильмась и праватне, ялгакчись, конась Дания Копенгаген марто минек теевсь. И эрявсь мультфильма, и сюкпря ёвтан теицятненень те мультфильмань, конатне теизь, конатне максызь ютавтомс, и сынь минек мерить сонзэ путнемс интернетсэ, сынь миненек мерить и телевиденияс нолдамс те мультфильманть. Кода минь весе содатано, кавто тёжат комсице иесь ульнесь юбилейноекс Тораманть туртов. Морокурось тешкстась 30 иень юбилей ды пурныцянзо-арсицянзо Йовлань Олонь сиськемень иетнень. Неть кавто покш дататнес Тораманть цёратне анокстасть ды топавтсть эрямос ламо эрьва кодамо мелень саиця проектт. Иесь ульнесь минек весе ладсезь, минь седе икелев сонзэ арсинек, кода, мезе, зярдо. Минь васняяк сёрмадынек моротнень студиясо истя жо, истя жо эрявсь ламо вийть, ламо тевть, ламо ломанть. Омбоцекс минь сынст не вана моротнень и седямотнень нолдынек весе площадкатнева интернетсэ. Улезэ те, кода мерить, неень шкань модна, кода эйкакштне мерить, вана монь мором те площадкасо, вана тос минь нолдынек эрьва площадкатнева, эрьва ломанентень косо илязо уль, сон ванови. Теде мейле нолдынек, минь теинек видеопрезентация, минь истя жо пурнынек команда, ломать, камерат, минь теинек презентация ветиця, тердинек минек ялганок Павел Михайлович, и минь теинек цела меремга передача лись минек те и ёвтнинек, мезе ланга морось, мезе ланга те альбомось. Теде башка минек. Моронь сёрмадомсто сась истямо арсема, теемс эрьва моротнень кодамояк ёвтамо, секс мекс ломантне а чарькодить моротнесэ мезень кувалт. Икелев не моротне весе содыльзь, сынст марто эрясть, важодсть эйсэст, важодемстэ морсесть эйсэст. А ансяк моротне, эрзянь, мокшонь моротне, вана те альбомось эрзянь, сынь усковозь. Сынь моравить, ускозь, и секс бути тон а содасак моронть смустязь, лиясто уле эрси стака кундамс мезе ланга те моронть. Ды теде башка, бути тон содасак как моронть смустензэ валтнэнь содасы, эрьва моросонть уле смусть, конась аволь весе неяви, кекшезь смусть. И те кекшезь смустнень минь таргинек лангс содавикс ломантне марто. Истя жо те эзь ульне истямо, зярдо минь тердяно ломань и сниминек весь. Те весь ульнесь арсезь эрьва снимамонть лангсо арсинек парсть, сценарий, арсинек ломань, кодамо тердемс не тевтнес. И ней минек истямо арсемась, минь сонзэ нолдынек интернетс те альбомонть и карматано нолдамо сонзэ кода мерить аволь ансяк те вана гайтень альбом истя жо минек ламо материал лись эрьва моронь коряс и карми истя жо видеоальбом ютамо те моротне марто карми эрьва моронтень видео и од иеде икеле секс мекс минек лемезэ шенжа альбомонть минь те шенжа моронть лангс теинек клип. Косо шенжа удаташтя, косо шенжа Неть нареват Уданаштян мон каряло, мон каряло, Чебулосо. Тезэне сакшнось цёрынесь, пачколекшнесь одолинеть. Пеель, пеель, кандыть кецэст пси пеельнеть кирдить кецэст. Нудеть, нудеть, сынь керякшнось море нудеть, сынь теекшнесть. Пелине пизем сынь тапсесызь, пелине алнэнь сынь косесызь. Мороне, моронь, сынь моракшнось меле кудо весе тукшность. А ныне витинь оймем таргась, толган витинь. Клипенть минь теинек умок, сниминек умок, те ульнесь кизна. Клипенть арсицязо и лангсонзо сехте пек важодицязо те Андрей Кузнецов, минек и седицянок, сон и барабансо налксицянок. Истямо ломанесь, конась пек пря невтни, но конась ламо важоди творчествасо, и сон арсизе и концепциянть, и арсеманть, и кортавтызе, ёвтнизе, мезе тосо сон арси теемс. И сехте истямо минь смусть путынек эйзэнзэ свал, Торамась шачсь кода Йолань Олонь эйстэ. Сон зярдо Торамась шачсь, вакссонзо свал ульнесть эйкакшонзо. Виталий, Галина, Виталий Америкасо, Галина Италиясо тейтерезэ нееря. Андрей лиясь теске, и Торамань васенце читнестэ саезь течинь чис сон канды те канстонь весе се ломанть марто, кить сонзэ перька. И минь бажинек тень невтемс вана зярдо Йовлань ульнесь и вишка эйкакштне ульнесть маласо, минь истя жо саинек эйкакштнень эсенек. Минь бажатано теемс истя вана сынь уш недя клипенть ванызь вишинестэ. Зярдо аламодо касыть, карматано сынст ускомо паряк эсенек ёнов, истя марсема улезэ поладкс те тевенть, улест поладыцят и эйкакштне сынь и снимамсто истят кевкстемат максыть, вот монь эйкакшом, вейке эйкакшень, а то мери эрзя, но рузокс ёвтызе, сон мери, мон аздан. Вейкесь мерсь, а мезе истямось, и кармась ёвтнеме, и мон эзинь учо эсень эйкакшонть пельде, сон истят кевкстемат вете иесэ карми макснеме. Вот, и снимасть эйкакшонок монь, Андрей Кузнецовонь и Павел Михайловонь, конась минек ялганок, сниминек Поваделесэ. Вот. Кизна сниминек, ульнесь истя жо покш команда и светэнь коряс важодема, и тосо чокшне ульнесть вемберть тенетне съемкатне. И света аравтозели, звук вадря, и вана сёксень перть мейле апак капша, минь эзинек капша, минь арсинекак, иень прядомс вана те шеньжа клипенть эйсэ. Зярдо ванат истят ломантнень тевтопавтомаст лангс, мик сявады сельметькак. Маряви, сынст чисэст аволь комсьнилее част, а ков седе ламо. Мартост кортамсто чарькодят, те аволь истя, частной ламочист весень туртов вейке. Ансяк неть цёратне маштыть лезэвстэ ютавтомс эрьва минутанть, а учить шнамо валт ды топавтыть раськенек туртов эрявикс тев. Свал мерян, зярдо лиси кодамояк тев, паро тевенть лангсо важодят, паряк тосо аволь пек кувать тон истят марят часия, зярдо тонеть паро, зярдо ломантненень паро, паро тев теить, ну, ансяк эрьва паронь тев лангс савкшны важодемс пек кувать. И васенце тевесь те чарькодеви, те кудораське, те важодема, школань прявтонь тевтне, конатне мезе тон илязат тейть, тонть а нолдатанзо, тонть ули тевть, тон сынст лангсо важодят, и те тонть те тевесь кодак тестэ а ёми, сонзэ топавтомка. Ансяк теде башка улить шкат, кода меремс, оймсема чить, веньберть, вана мезе монень вечкеви, веньберть и оймсема чистэ кундан неть тевтне, зярдо монь уле лисни лиясто шкам, зярдо мон ськамон, лиясто чокшне компьютер вакссо. Вот, и зярдо мезеяк паро теят, и неят ломантнень те вечкеви, и мезе-бути эйсэст кирвазти, истя жо не вана весе тевтне сынь монь коряс лездыть, аволь ансяк эрзянь эйкакштненень, мон и уроксо эрзянь келень, и истяко ёвтнян. Эйкакштне ваныть школасо кодамо-бути ней тев, и сынь те тевенть эйсэ неить, и сынст паряк истя жо кирвази потсо. Сынь ваныть тевтне лангс, сынь ваныть, мезе ланга тон кортат, кода тон кортат, эрьва валонть эйсэ сынь кунсить, и те эрьва валонть питнезэ пек покш, и лиясто сави пек парсте валтнэнь и тевтнень кочксемс, секс мекс тонть валот ашти пек ламо школасо, теке тонавтыцянь, и теке фондонь прявтонь, и торамасо морсицянть, и косто саить вийтне, те васенцекс, и весе васенцекс так ёвтаса, те вийтне максыть кудосо, нись конась кирди кудо лембенть тентеме мезеяк а лисевельть. Те истят ломантне, кода Йовлань Оло, конанть лангс ванозь, тонсь тонавтнят, конанть лангс ванозь. Кирвазят и конанть лангс ваннозь бажат улемс мейсэ-бути молицякс сонзэ ёнов. Аволь сонзэ кондямокс, но мейсэ-бути молицякс и теемс сонзэ кондят тевтнень секскак. Лиясто, зярдо тон весе теят, лангсто ванозь не весе шожда, весе вадря, весе лиси, ансяк кияк а нее ломанень, ломане зярдо тевенть эйс топавты, кода сонзэ стака, кода сон арси, тов сон Моле, паряк а улесэнзэ тевсэть, паряк а эряй теемс, кода сонзэ кудораськезэ, эрямонь тевть ламо, конатне тонть а нулатазь, тон васня топавты, мейле шкат карми лия тевс кундак истя. Не вана важодема стакачитнень сынь аволь весе неявить, и сынст а эряви невтемсак, эйкакштненень те содамсак а эряви. Мон превезэнь сась аволь умок ёвтась од тонавтыця, мон ульнинь васенце ие важодинь школасо, а сынь ульнесь выпускной класс. А ней сон кармась омбоце ие важодеме тонавтыцякс школасо, истя жо заучекс минек школасо. И сон мери, Александр Андреевич, мери, тынь свал школаванть якиде мизолкс марто, свал ракиде, ней мон чарькодян, зярошка питнезэ те мизолдоманть, и зярошка тевть эряви топавтомс, и теде башка а улемс кежевекс. Секскак монь истя арсемам, ломантне улест седе стакачитне сынь весень улить. Лангс ванозь весень вадря, весень вадрят, мазыть путовксост интернетсэ, социальной сетнесэ, инстаграмсо, ломантне бажить путомс сехте паронть. Но кияк а соды, кодамо питнесэ те парось и не тевтне саевить. Секскак эряви невтемс паронть, бути тонь токатанзат, кода мерить, а кемемань ёжо, зярдо сизема ёжо, те ёжонть эряви седе куроксто нолдамс, сон мезеяк а канды, ютамс эсеть арсематнес, паро тевтнес, и паро тевень теиця ломанентень свал карми лездамо. Кандомс лезэ аволь ансяк малавиксэть, но и весе тиринь раськеть туртов. Вана мезес бажить Кор фондонь од ломатне. Ды видьстэ меремс, те сыненст парсте топавтови. Вана истя прядсынек течинь передачанок. Кадово Доминиканалсо улиде шумбрат вастомазонок.